Tuma la miŋ na Gambia ye a tooɲaayandi ko i ye moo kiliŋ soto le miŋ ye coronavirus jankaroo soto. Moolu duŋ naata sila, wo ye a tinna ko mansakundaa ye sinfaa ɲaalu taa puru ka karambundaalu soroŋ aniŋ fanaŋ ka loorilu ke kafu beŋolu la minnu ka ke bankoo kaŋ. Ustaz Taha Muhammed Sise, ate duŋ ye a fo le ko Isilaamu diinoo a maŋ ɲiŋ kuwo bayi, hani a ye a tara diine beŋo leŋ. Nte de, ŋa faasaaroo ke kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye wo le bondi. Baawo ɲiŋ kuu miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ saasaa la puru moolu la karoo la, moo bee ɲanta ka wo kuwo jiibee. Komiŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam faŋo ye a fo nuŋ ɲaameŋ faŋ, niŋ feŋo maa miŋ kamata komiŋ laajoo, kana duŋ moolu kono, baawo a seeroo ɲiŋ. Baawo kabiriŋ Kiilaa ye wo kuma siifaalu fo, sako miŋ kamata ko saasaa. Woto niŋ a tara a futata tunkuŋo daa miŋ ye a loŋ ko n be bataa la, walla a be sawu naŋ moolu la, n si sali noo n na suwo kono le doroŋ, wo nte kasiti komiŋ diinoo ye a landi ɲaameŋ. Taha tententa ka a seneyandi sariyaŋo ye miŋ fo ɲiŋ kuwo la. Sariyaŋo la karoo la de, niŋ a tara n na fintoo a be saasaa ɲiŋ saabu la moolu la, walla ka a sawundi moolu la, woto a te ke la kasiti puru moo be sariya la koridaa ɲiŋ kono. M maŋ a duwaa de, bari niŋ a futata tunkuŋo to ka a fo ko silaŋ n te sali noo ɲoo kaŋ jamaa la karoo la, woto m be sutu n na suwo kono, ŋa sali jee. COVID-19, miŋ keta coronavirus jankaroo ti, ate duŋ keta kuu ti miŋ be lafaa kaŋ duniyaa kono luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. A ye silandiroo duŋ dundi banku jamaa to duniyaa kono. Gambia duŋ talaata luŋo la, itolu duŋ ye i la moo foloo bondi le miŋ ye ɲiŋ jankaroo soto. Kumakaŋo duŋ bota minisita bulu miŋ ka jaatakendeyaa bundaa jiibee. Taha, ate duŋ na kumakaŋo to a ye a seneyandi le ko moo bee le ɲanta ka duwaa ka